Араҟа иацысҵар исҭаху акы, Индира Владимир-иԥҳа лнапы зҵаҩу ақәҵара зыӡбахә шәҳәаз амчра амоуп, иашан иазгәеиҭеит араҟа адепутат, иахьа ашкол иамоуп уҩыза аҭагылазаашьа, арҵаҩцәа реилазаара рыӡбамҭа инақәыршәаны апрофильтә класс аарра. Акзаҵәык исзеилымкааз, шәызҵаара қәкыс иамаз, аӡәыр даҿагылома, аӡәыр даԥырхагоума, аӡәгьы даԥырхагаӡам иахьа уҩыза. Уажәы шәара, уажәоуп аусура шәаналагаз, уаанӡа аҭагылазаашьақәа ыҟан, абри хәыҷык иаҿагылазгьы мзызқәак ирыхҟьаны ус иаҟан. Убри азын иазгәасҭар сҭахын, сара убри инарҵаулан санашьҭала архив ахь сцаны, убраҟоуп иахьызбаз. Мамзар ҳара иҳаздырӡомызт арҵаҩцәа реилазаараҟны ари решением педагогического совета школы. Уи нас иаҳҳәап, ҳаргьы Уиоуп изысҳәаз, арҵаҩцәа ирдырырц азы. Ирдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит, ари ззымдыруа дарбану, ашколқәа, ашкол анапхгаҩцәа хымԥада зегьы ирдыруеит уи, ас уҽазҵәылхны аус уанашьҭала, иаанагӡара азыҳәан инагӡатәуп. Уи ҩыза азин ыҟоуп, иахьагьы аӡәгьы даҿагылаӡам, аха акызаҵәык сара еиҭа исҳәар исҭаху, ари ҭакԥхықәроуп, ари уҽаназук, агәра ганы иумазароуп, аҵыхәтәанынӡа ишынаугӡо, инаугӡо ус алҵшәа шаиуа. Егьи абжьара хәыҷқәа ржьара иашаӡам, иҟалаӡом. Убри азыҳәаны аартра аҿынӡа ҳаннеилак, аҵара министр ирдыруазаргьы цәгьаӡам, даҽазныкгьы арҵаҩ иоума, ашкол анапхгаҩ иоума, ирдырразы, ихы аҟынӡа анагаразын ари аҭакԥхықәра шацу. Ари ухахьы иугеит, инаугӡароуп, ма уԥсыроуп, ма инаугӡароуп. Уи акы. Егьи абжьара апрофильтә классқәа, нас абри 10-тәи, 11-тәи акласс ишәҳәаз зегьы иашоуп. Исҳәар исҭаху убри, џьара-џьара иаҳхашҭуашәа сгәы иабоит, иара аҭаацәа рыбжьарагьы, ари абжьаратә ҵараиурҭоуп. Абжьаратә ҵараиурҭа иаҵанакуа, ҳакәша-мыкәша ҳнаԥшы-ааԥшны иҟоу агхақәа гәаҭаны ҳхы иаҳархәап, ҳара ҳахь иааҳамгап. Иахьа Урыстәыла аҳәынҭқарра дуӡӡа иеизаку аҳәынҭқарратә ԥышәара ҳәа иарҭоит. 10-тәи, 11-тәи акласс аҿы ауаҩԥсы, аҵаҩы, иара хаҭала иҽазикыр ииҭаху ахырхарҭа еиҳа иалихуеит. Аха ҳара ҳҳәынҭқарразы ари аԥышәа рацәак садгылаӡом сара, избанзар, иҟоуп амаҭәарқәа еизаку, аҳәынҭқарратә ԥышәарала алҵшәа шьҭухроуп. Ари аҳәынҭқарратә бызшәа, ари аҳәынҭқарратә ҭоурых, иара уи адагьы иеизаку адырра, амаҭәарқәа рхырхарҭақәа рыла иоуроуп ахәыҷы. Џьара-џьара абри, насгьы ара ишышәҳәаз еиԥш, 10-тәи акласс аамышьҭахь иҟоуп ҩыза аԥышәа, рхәыҷқәа ма латәарадатәи ашкол ахь иргоит, ма ишышәҳәаз еиԥш, абарҭ арепетиторцәа рахь хаҭала рзыҟаҵаразы. Хәыҷык иҳацәбжьахоит еизаку ауаҩԥсы иааӡареи иара идунеихәаԥшыра ахырхарҭақәа еицизеиԥшны ицааиуазароуп. Аригьы еснагь иара иҳәынҭқарра, асовет ҳәынҭқарра садгылошәа иҟалоит, аха аиаша азыҳәан садгылоит, избанзар, дҳааӡароуп аҳәынҭқарратә усзуҩы, динженерзааит, дырҵаҩызааит, ддепутатзааит, дызусҭазаалакгьы иеизаку адыррақәа ахырхарҭақәа рыла имазароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Хәыҷӡак абри ҳцәыбжьамхарц азыҳәан акраҵанакуеит. Даҽакы иазгәасҭар исҭахыз, абри иеизаку амодель зегьы ирықәшәо аҟаҵара уи адунеи аҿы иҟамлаӡацт, иаҳзыҟаҵаӡом ус. Убри зегьы иреиӷьу амодель арҵаҩы иҟазара аҳаракыроуп. Акласс аҿы еиуеиԥшым ахәыҷқәа ыҟоуп. Аӡәи-аӡәи ихьԥшыроуп. Аӡәи-аӡәи ҿырԥшыс ишьҭибахроуп. Иахьбзиоу ыҟоуп, ирацәаӡаны апрофильтә классқәа ахәыҷқәа аҵара бзианы зыцааиуа хазы. Уи насыԥуп арҵаҩы изын, аҵара бзианы изҵоу ахәыҷқәа зегьы класск аҿы еидкыланы, урҭ ҭԥааны игоит, иара иусгьы шьҭнахуеит. Аха арҵаҩы иҟазара аҳаракыра сара излазбо, абри абжьаратә класс аҿы урокк 45 минуҭ иалагӡаны илшароуп абзиагьы ихәҭоу иҭара, ари хар змамкәа иҟоугьы абзиа иахь ишьҭыхра. Насгьы абри еснагь аҵара, уажәы аҵара министр иаҳасабала исыхәҭамзаргьы, абри хәба ҳәа амацарагьы ауаҩԥсы иааӡараҿы еснагь убрахь ихьарԥшра, аҵара уҵароуп, хымԥада, аха аҭоурых иаҳнарбахьеит абжьаратә еихьӡара змоу аҵаҩцәа раԥхьа аԥсадгьыл ахьчара анаҭаххаз ахы ишаҿагылаз. Исҳәар исҭаху, уи нас аҳәынҭқарра анҳәынҭқарраха амодельгьы уднагалоит, апрограммагьы уднагалоит, аха раԥхьа игылоуп арҵаҩы иҟазара. Уара амодель идугалоит, аха иара иурок аҿы иаԥшәымоу иара иоуп. Абраҟа иааԥшуеит арҵаҩы иҟазара, убри ишьҭиԥаау ахәыҷқәа.